Masih asal tempat masuk. Udah. Tadi nggak di videoin dong? Enggak. Ih. Foto itu? Ah. Bukan video. Video kan? Nah. Yang es bos. Yang es ini. Habis. Jadi kok kalau ini mah dituang ya? Iya, mana? Iya, ntar buang. Ya potong pennya kita. Tuh, dimasukin. Gimana ini? Ya, lagi tuang dulu. Nah, ini kan. Boleh tutupin batak sih. Batak. Tutup barang. Mana? Nah, itu kan mana? Wah, gitu. Bukan nih. Di sana kotaknya ada lagi gitu. Ini. Bisa ya. Nah, ini di. Tahu tuh. Iya. Nah, ini dua bisa di. Ayo, Sini kumpulin nah. bagus sih nih. Berisik ah. Iya. Timbang jago, timbang jago. Nggak boleh dibuka lama-lama itu. Kulkasnya nggak bisa dibuka lama-lama. Mana ini? itu? Bukan ya? Iya. Dorong lagi. Terus. Iya, mentok. Sip. Oke. Matiin. Ya. Itu boxnya di plantasi. Buang ya? Itu apa? Jangan dibuang boxnya. Ya, buang ya. Buat itu. Enggak, itu mau dipakai lagi mau kayak Pak. Iya, Itu boxnya. Nabrak dia guys.
Nih, ya. Bingung, benar sih. Oke, lihat aja di upload.